lamdam amagi law and order ningthiba mohongda lehenba haibasida police amadi security force na ningthina thabak tawba tai ningthina thabak tawba haibasida yamna maru oribasi security force maruina police ka miyamga apaba mari leinaba aduni police ka miyamga apaba mari leinabaga loinana miyamna police ta amadi police ki thabak ta thajaba thamlabadi police na thabak lokotpada komna thoi ningsingba yabadi haukiba chahi kayagi mamangda manipur da police amadi paumi sing amadi police amadi miyamgi marakta apaba mari thamduna amaga hena thajanaba puraknaba hotnabagi pibam sing miyamna thengnaki matam amada police pu miyamna yamna ki hangoibagi tangkak amasu manipur da laiki adubu state government gi miyang makada state home department na kanna hotnabadagi kaitharuraba miyamga police ka leinaba mari adu amuk na honana sengapa ngamki haibi yai haujiksu mari adu pungkai kaithari haibadi natte tawadabu yamna kanna honaduna sengot khiba adudagi kharadi kaithabagum tawri haibani Manipur ki chief minister oibadanatana home gi thabak su puramba nongthomam birena haukiba yumcha kaisa numita haikiba wafam ama miyamna yengba yai samlapa wafam di miyanga police ka afaba mari leigadabani police na miyambu tathi tawoina tawroidabani haiba asini police ka miyamga afaba mari leinadrabadi police na miyambu tathiba miyengna yenglabadi police na law and order ngakna santi lehnaba honaba amadi miyamgi punsi amasum lanthum ngaknaba honabada miyamna cooperation piraktrabadi awaba oirakadabana hanagi chief minister na thamliba wafam asi yamna haksinna lawningai oi hoi haukiba numik kharani asida manipur manungda leina refugee gum yamna wana leiraba idp singna santi leire haiduna sangai festival pangthoklabanina mayumda hannaba honarapada police ki khuta idp mayam yauna mioi kaya asok apan nangkiba aduna khudaki oiba maram oiduna hanagi chief minister na police ka miyamga apamari thamnaba phongdokkibasu mali kanagumbana hangnaba yaurai hanagi chief minister na haikiba wafam asibu haujik thokpa thokdoksingi matangda haiba oigadoribra hangba yaba wahangdi oi pakhumsu tarai bidi oiroi adubo wafam asigi pakhumsing hanglibasing amadi miyamna adumak thiraga pinarasanu haujik lagliba wafamdi idp singna mayumda hallage haiduna irang haurukpa asini Lengang fana yamna mating panglabasu sahi ani hena masagi maramdam amadi masagi mayumda leiba phangdana leirakpa haibasi hainingai leitana kudong chadabasing mayok naribani masagi mayumda maning tamna leiraga sura nomlaga hingba haibasidagi hena nungaiba leifam thokte adubu masagi state manungda refugee oina hingba punsi haibasidi punsi natte Makal amatagi maning tambasu leitaba migi minung sida hingba punsida hingba haibasidi khallubada punamagna nungaifam thokte punamagna nungaifam thoktabasina tongana amuk thamlaga idp singdadi kari oiramgadagi haibasi punamagna khanthapam thoi laingakna khantaraga thabak lokhapam thoi masi haiduna su laingakna kari mata tawde haibadi yaroi security gi mieng haibasisu hekta line lowa yabanate Karigumba IDP sing aduna mayumda hallage haiduna changsing narakhiba aduna kari phibam lakpa yabage haibasisu lengangna yengdaba yade social media da achumbana karino arambana karino amadi haibe yabana karino amadi yadabana karino haiba khangdana pangthada thagatuna viral oinaraktuna maitei IDP singna thangjilagliba khongthang adu mayoknanaba senaduna leiba kangbugi wafamsu thawongsu social media da viral oirakta natte Social media da viral oirikibadana ihan hana kangbu amadi phibam semduna leiba unabasu yaugdabanate asigumba tanja asida police yauna security force singsu tangai phadana thabak lokhottaba yaraktaba lei pendaba nungaitaba amadi asawbana thallaba miyam maroina idp singdu relief camp ta natraga laingakna saba matam kharagi sangsingda leirabasu asukwana hingli haiba khaktada hingduna leibagi mahuta mayumda hallaga oina maduda tholakpa phibam sing mayok naragi haina khalakpa yauramba yai Masina maram oiduna security force ka akan mamongda muknarakpani hainingi Masida lakliba wafamdi security force na miyangi punsi amadi lanthum ngangna honabada tangai fadana thabak lokhatpa tarabasu IDP singna hingliba punsi mahingi matangda kharadi khanthapam thoi khansu khantharamgani tasengnamakti haukiba numik kharanisida tholakliba thokdoksing asi soidana tholakani haibasi lengangna khangphamdi thokpani wafam asimangna festival pangthokloidabani haibadi natte adubu IDP singda centric oiba festival ohenbaga loinana IDP singda lengangna thamduna lakpa wafam sing thabakta onthokpasu kumang sauksina honabatai
ꯃꯨꯡꯅꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯅꯤ꯫